Kalau belajar silat itu bukan buat sok-sokan, bukan buat sok jadi jagoan. Patir gunakan buat jaga diri, bukan buat sombong. Ini buat jaga diri kalau ada orang jahat sama patir. Barang tersedia. Oh, patir ya, gua akan tanda nih kerjaan. Aduh, gua dimarahin majikan gua deh, patir. Aduh, lu dimana sih, patir? Tolongin, Bang. Hah? Tolongin. Kalau lu tadi nyakitin dia, lu urusan sama gua. Ya udah, Pok. Ayo kita ke Mang Haji aja, biar bisa bantuin Fatir, Pok. Ayo, kasihan, ayo. Kecil bukan sembarang kecil. Biar kecil nih, kenalin Fatir sang jawara. Dibuka kuda-kudanya. Siap, satu. Hup. Salah, ngebukanya ke kanan langkahnya. Hup. Tuh, dibuka ya. Oke, lihatin lagi ya. Ya, sikap sempurna. Buka kuda-kuda. Hup. Nah, lihatin. Yang ditekuk kaki yang ini. Ya, kencengin. Siap ya. Diangkat kakinya. Hup. Satu. Tarik, hup. Tarik ke belakang, hup. Ya, jangan kelewat nariknya. Balik lagi ke semula. Ke sini kakinya balik lagi. Nah, ininya kuda-kudanya harus kuat lagi. Oh, matanya ke depan. Ya, pandangannya ke depan. Ininya ke depan. Nah, gini, liatin kong ya. Nih. Pandangannya ke depan. Tuh. Kita ulangi sekali lagi ya. Siap? Satu, hup. Dua, hup. Tiga, empat, lima. Balik sikap sempurna. Hup. Nah, gimana? Capek? Capek, Kong. Ya udah, kalau capek kita istirahat dulu ya. Iya, Kong. Ya, duduk. Aduh. Gimana latihan silatnya? Udah bisa nangkep apa yang Kong kasih? Sudah, Kong. Ya, bagus. Tapi Kong pesen ya, kalau belajar silat itu bukan buat sok-sokan, bukan buat sok jadi jagoan. Tapi belajar silat itu buat bela diri. Iya, Kong. Bela diri kita sendiri dan juga bisa ngebantuin orang lain, ya. Iya, Kong. Kong, emang si Pitung itu siapa sih, Kong? Engkong sering banget sebut nama tuh orang. Fatir jadi pengen deh kenalan. Oh, mau nanyain tentang si Pitung? Iya, Kong. Kirain Kong mau nanyain apaan. Fatir, si Pitung itu adalah legenda orang Betawi. Khususnya jadi jawara Betawi pada zaman penjajahan dulu. Dia orangnya baik, suka nolong orang, dan juga pinter ngaji. Tuh, si Pitung. Jadi kalau Fatir mau ketemu sama si Pitung sekarang, ya kagak bisa karena dia emang sudah meninggal dunia. Begitu, Fatir. Oh, Kong. Ya. Si Pitung itu jago silat gak sih, Kong? Oh, pasti. Main silatnya pinter. Tangannya keker. Pukulannya juga mematikan. Kuat gak, Kong? Oh, ya pasti kuat. Makanya Fatir belajar silatnya kudu yang bener. Kudu yang rajin. Dan ingat, jangan lupa ngaji. Kalau anak Betawi punya filosofi, namanya ngasosi. Tahu ngasosi? Belum pasti. Mau kasih tahu nggak, Mang Kong? Mau, Kong. Ngasosi itu adalah ngaji, sholat, silat, silaturahmi. Ya? Iya, Kong. Insya Allah, kalau pegang filsafah orang Betawi ngasosi, hidup Fatir kagak bakalan kekurangan saudara, kagak bakalan kekurangan temen, karena rajin silaturahmi kemana-mana. Ingat, ngaji sama sholat jangan ditinggal, ya? Oke, Bos. Barang tersedia. Anak buah saya itu sehari bisa metik ya paling dikit 5 lah. Pokoknya dijamin bagus. Bos puas lah kalau dapat barang dari saya. Ya bisa, pokoknya bos tinggal pesen aja, tinggal bilang bos pengennya barang yang bagaimana. Tinggal nanti saya suruh tuh anak buah saya. Ya yang penting kan transferannya bos, yang lancar. Biar saya juga semangat. Oke. Oke kalau gitu bos, saya tunggu kabar selanjutnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Pak Haji. Sehat mah? Alhamdulillah sehat. Aduh, capek banget ini. Ngopi ya, ngopi ya. Terima kasih. Habis ngopi tadi di warung. Wah, iya. Lah, sama kue pancong enak banget. Mang Sade dari mana aja sih? Fatir tungguinnya lama. Biasa warung, ngopi. Jangan-jangan ngopi-ngopi ketiduran Mang Sada nih. Bukan tiduran lagi, molor. Hah? Pak Haji, ini ngomong-ngomong bocah udah selesai latihannya? Udah kelar. Ini baru habis ngobrol-ngobrol berdua. Udah kelar. Iya. Saya mau nengok, mau ngajak pulang ini lah, takut ono nggak ngomel. Emaknya? Emaknya. Iya udah ajak pulang dah. Ya, kita pulang Patir. Ya udah ya, Mang. Ya. Pak Haji, ini terima kasih banyak ya. Iya, Mang Sada. Ya udah. Aku pamit pulang ya. Ya, Bebe di jalan ya. Ya, Assalamualaikum. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, wah. Lah. Tir, oh, aki-akinya tidur. Empok kum-kum beli sekuteng. Cakep. Belinya dekat kumitir. Wes. Assalamualaikum, ini si ganteng. Siapa lagi kalau bukan Fatir? Mantap. Waduh, Tir, kayaknya tidurnya pules. Gimana kalau kita kerjain si aki ini? Kasihan, Mang. Tapi ya deh, aku kerjain aki. Bisik-bisik lu aja nih yang kencang biar ki aki muda ya. As-salatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum. Aduh. Suara azan subuh. Azan subuh, asar. Lu Tir, azan subuh ya Tir? Belum Aki, sekarang baru mau waktu asar. Asar? Lah tadi yang Aki denger suara azan subuh. Iya Ki, tadi Fatir yang azan. Masya Allah. Baru mau asar. Ini karpet musola. Buset ki Aki, kalian aja tua. Makanya Ki, jadi orang jangan tidur mulu. Kan aki-aki sendiri yang ngomong. Kalau tidur kesiangan, itu dipatok ayam. Lah, coba kalau ini siang-siang tidur. Namanya apa? Centong nasi sama geledek. Udah. Jangan dengerin Mang Sada. Sini Tir, sini dulu Tir. Sini Tir. Oke, Ki. Kita lanjutin pelajaran kita yang kemarin. Ya. Kemarin, Aki sudah jelasin tentang sholat. Sholat itu adalah kewajiban kita sebagai umat beragama. Sedangkan silat adalah sebuah seni bela diri kalau ada orang menjahatin kita. Yang ketiga adalah silaturahmi atau silaturahim. Silaturahim akan memperpanjang umur kita, Patir. Sekaligus akan menambah rezeki kita. Tapi ingat, Patir, bahwa hanya kita punya silat tanpa sholat, kita jadi orang yang sombong. Bisa-bisa kita jadi maling. Mau nggak Patir jadi maling? Gak mau lagi. Nah, Patir kan pengen tuh jadi tokoh Betawi yang paling hebat. Seperti si Pitung. Mau kan Patir jadi si Pitung? Mau banget Ki, Fatir mau banget jadi si Pitung. Nah, benar. Iya. Itu yang Pitung suka ada di layar tancap ya? Yang temennya si Di, ya. Ini apa lagi nih? Nah, itu kan tadi si Patir ngomong, si Pitung yang begini-gini. Nah, ya kan? Yang temennya si Di. Nih. Ini aki-aki nih. Kalau ada layar tancap udah melongo, aja melongo gini nih. Wah, loh. Hush, udah Tir, jangan dengerin Mang Sada. Si Pitung itu memang pahlawan dari Betawi yang membebasin rakyat dari penindasan kompeni. Tuh, seperti itu. Mau kan Patir seperti itu? Mau banget. Iya Tir. Nih, si Pitung itu kan temennya si Dii. Itu kalau dianin Belanda tuh dibunuh, wah, nggak nempan. Terus dibrodok, duduk, ya juga nggak nempan. Ya emang hebat itu Ki, si Pitung. Iya kan? Udah, Bang Sada. Nah, sekarang gini aja nih. Kan sekarang udah mau sore nih Patir nih. Ya. Mau masuk waktunya sholat asar. Mendingan Patir ngambil wudhu, kemudian Patir ajan di surau. Oke Ki, siap. Nah, oke, ya. Ayo Patir yuk. Nah, Sada lu juga ikut. Yuk, sholat. Kita jamaah. Udah duluan Ki. Sholat jamaah. Iya udah ntar kita nyusul depanan. Ah. Karena sholat berjamaah itu lebih baik daripada sholat sendiri. Udah duluan aja Ki, ntar saya nyusul depanan. Ah. Ah, ini kalau dibilangin susah. Yaudah Tir, yuk. Walah. Ada balik nih. Hah. Sholat, tidur. Sholat, tidur. Kalau gua sholat, ini balik sayang nih. Gua tidur aja. Nah, ini orang. Kita udah selesai sholat, malah dia masih ngorok di sini. Aduh, Mang Sada. Makin tua bukan makin rajin ibadah dia. Jangan dicontoh yang begini, Tir. Ya udah, sekarang Patir duduk. Nah, Patir, kan kita udah selesai sholat nih. Iya. Aki memberi sesuatu buat Patir. Jangan percaya. Apa nih lagi si orang? Nih, ini Aki dapat dari guru Aki. Ini buat Patir. Mau Patir? Mau tembak banget. Aja, ditembak. Banyak masalah nih si Sada ya. Ah, nih gini Tir. Ini buat Patir. Patir gunakan buat jaga diri. Tung, Pitung. Ah, coba ngikut aja. Patir gunakan buat jaga diri, bukan buat sombong. Ini buat jaga diri kalau ada orang jahat sama Patir. Ya, ke Patir itu ya. Oke. Patir janji? Janji, Ki. Nah, udah. Sekarang Patir pulang karena udah sore. Sudah, Patir pulang aja. Mas Sada biarin tinggal. Oke, Ki. Ya, yaudah, Patir pulang. Assalamualaikum, Ki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati, Patir. Sada, bangun. Aduh, repot nih kalau orang kayak gini. Ya udah deh. Dar, aduh. Ya Allah. Gua mimpi dah. Aduh, gara-gara Pitung. Patir! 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 Patir, balik, Patir! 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 Ya, ilah, gua mati dah. Patir ya, gua akan tanda nih kerjaan. Aduh, gua dimarahin majikan gua dah, Patir. Aduh, lu di mana sih, Patir? Patir, waduh. Aduh, jangan-jangan dia diadain company ini. Aduh, Pitung kemana lagi? Patir! Aku kemana sih? Patir! Wah, ada orang tuh pingsan kali. Wah, mabok kali ini, mabok nih. Bang. Mabok ini orang nih. Lu juga bantuin. Bang. Tuh, sepi banget lagi kagak ada warga. Bang. Mana cakep banget lagi, Cil. Ah, lu bukan nolongin, malah naksir lagi. Mabok apa gimana? Bang, tahu Bang, ini ngapa, Bang? Bang, lah motor saya, Bang. Hei, sini kamu. Bang, sini kamu. Motor gua, Bang. Lepasin. Anteng. Bang tahu siapa? Lam lam mo. Ngapain sih bang? Patir. Udah main bang. Diam bang. Bang, tolongin bang. Hah? Tolongin. Lu ngapain itu anak orang lu begitu-gituin? Lu nggak usah ikut campur. Ini urusan kita. Itu anak orang itu bukan anak kambing lo. Sembarangan aja lo. Tolong bang, jangan banyak mulut, diem aja. Ya, ya. Lawan. Lu macam-macam mau gua. Hah? Lawan ya. Aduh ya Allah. Mana lawan? Iya no. Awas, kalau lu kali nyakitin dia, lu urusan sama gua. Jangan tunjuk-tunjuk, jangan tangan ntar jadi lu. Ayo. Mulai ya. Ayo bang. Ayo. Lu pegang. Lepasin. Gak mau. Awas, lu lepasin. Itu dia anak orang, bukan anak kami. Hajar buruan. Hajar buruan. Ayo kan. Diam lu, diam lu. Itu pegang. Motor gua bang. Motor gua. Oi. Bang, ya Allah. Jangan deh, Motor gua. Jangan kita. Oi. Motor gua. Ah. Bang, kita. Ayo, bang. Bangun. Oi. Gua kemana gua bang? Dia suka antar jemput si Fatir. Kok dia dibawa sama preman sih? Bahaya nih. Udah, jangan. Mi, iya sayang. Izin latihan silat dulu ya, Mi. Iya sayang, hati-hati ya. Fatir, iya, Fatir. Ada apa? Aduh, Fatir. Aduh, Bang Sada dibawa preman. Hah? Di mana, Po? Itu di ujung jalan. Ya Allah deh. Aduh, gimana ya? Mi, aduh, kasihan Bang Sada banget lagi. Mi, Fatir tolongin Bang Sada dulu Ih, ya, jangan sayang. Jangan, nanti kamu kenapa-napa. Insya Allah, Mi. Allah pasti bantuin Fatir. Ya udah, ya udah. Gimana ya udah, Fatir ya, iya, Mi. hati-hati. Ya udah, bye-bye ya, Tong ya. Bye-bye. Hati-hati, ya. Aduh, Po. Ya udah, Po. Ayo kita ke Mang Haji aja, ayo, biar ayo, bisa bantuin Fatir, Po. Ayo, ayo, kasihan. Ayo. Buset, tajam bener ini. Kalau buat motong leher sapi, kagak pakai diteken, nempel doang putus. Kong Haji, Assalamualaikum, Kong Haji. Waalaikumsalam. Aduh, lah, ngapa ini? Tolongin si Fatir itu. Lah, ngapa si Fatir, Pak? Si Fatir mau itu, dia mau nolongin Bang Sada katanya. Si Fatir mau nolongin Bang Sada? Iya, mau nolongin Bang Sada. Lah emang Bang Sada ngapa? Lah itu, Sada di ujung jalan dibawa sama preman. Dipukulin, mukanya pada bengep. Bang Sada dipukulin preman? Iya, itu tadi saya lihat. Jadi ditolongin sama Fatir? Begitu maksudnya? Si Fatir pergi mau nolongin ke sono, dia sendirian. Iya, udah tenang. Sekarang empo berdua tenang. Biar Mang Sada sama si Fatir jadi urusan saya. Ya, nanti saya ke sono sama Ki Maja ya. Iya Bang Haji, tolongin ya Bang Haji. Iya, pasti saya tolongin. Sekarang empo pulang enggak? Iya. Udah tenang ya. Tolongin ya. Iya, makasih. Ya, assalamualaikum. Hati-hati, Po. Iya. Waduh. Kagak salah lagi. Ini pasti ulahnya si Hitam. Hitam, lu tunggu gua. Nih, lawan lu, Aji Bodong. Dikit lagi gua bakal jadi orang kaya. Gua bakal jadi miliarder. Aduh. Bos! Ngaget-ngagetin gua aja lu. Kenapa? Gimana tanggapan hari ini? Ini pendapatan lu? Oh, udah pasti. Aduh, Mong. Oh, aduh sih. Lu keluar dari pagi-pagi buta, Mong. Hasilnya cuma ini doang. Ini dua, Pak. Ini, aduh. Si bos ini gimana sih? Benar, lu dapat dua, tapi lu lihat. Apa? Ini motor bensin, Mong. Masalahnya apa? Bener juga kata si bos. Gua setuju. Tuh, dengerin Ali. Hari gini kita preman kudu intelek. Program pemerintah sekarang motor harus pakai listrik. Tuh. Jadi besok-besok kita cari listrik. Nah iya, lu pintar. Motor listrik, Mong. Tokennya mahal, Pak. Kudu pakai duit. Heh, tinggal ngecas doang. Bener tuh dicas. Emang dicas? Lah, kayak handphone. Aduh, lu orang paling gue percaya di sini, Mong. Hasil cuman begini doang. Kalau emang hasil lu cuman itu doang, yaudah gue nggak tahu. Yang penting lu setoran sama gua. Jangan bengong aja lu. Pijitin bos gua. Pijitin lo. Bongak-bongok aja. Lu juga. Ah, lu jangan diam aja dong, parah. Badan gua lagi pegel nih. Assalamualaikum. Fatir. Fatir, bebasin mama. Siapa, Bos? Tenang, Mang Sada. Fatir akan beresin semuanya. Waduh. Jadi ini kunyuk namanya Sada. Tanggung banget lo. Jadi berani lu mau beresin dia. Tapi lo kecil-kecil pakai belagu mau beresin semuanya. Bang, kancil bukan sembarang kancil. Kancil kesasar di Ambarawa. Kecil bukan sembarang kecil. Biar kecil nih kenalin Fatir sang jawara. Pentil dondong mau ngaku jawara. Bocah kecil begini ngaku jawara. Iya, Bos. Yang ada lu bukan jawara. Apa tuh? Ompornya selawat. Lu mau ngelawan gua? Hati-hati, Fatir. Ini anak kecil, bukan tandingan gua. Gitu. Lawan. Aja. Lawan. Lawan deh. Lu takut? Ini. Ya. Tetap aja, Bos. Lawan, gua aja nih. Lawan bocah aja kalau lu. Tenaga apaan bocah kecil begitu? Tahu. Sakti juga ini bocah. Lawan. Come on. Rumah pengikut jatuh. Bos, bos. Sakti, Bos. Ini bocah sakti loh. Assalamualaikum. Akhirnya yang gua tunggu-tunggu datang juga. Fatir, lu bebasin sama Sada. Oke, Kong. Udah gua duga, Tem. Ini pasti perbuatan lo sama cucunguk-cucunguk anak buah lo. Gua paling demen kerjaan yang begini, bodong. Karena ini yang bakal gue bikin kaya. Astagfirullahaladzim. Insaf, Tem. Kapan mau jadi orang bener lu? Gua nggak butuh ceramah lo. Kan lu udah gua ajar. Sini kalian. Lu mau nggak ngikut bisnis gua yang begini? Duitnya banyak. Duit banyak tapi kagak berkah, Tem. Mendingan lu tinggalin dah pekerjaan kotor kayak gini. Gua nggak butuh berkah. Yang penting gua kenyang. Yang penting gua kaya. Lu bener-bener udah melenceng dari pesan-pesan guru kita. Tem, hah? Jadi lu kagak mau insaf? Jangan kata lu, jin pun nyuruh gue insaf, gua kagak bakal mau. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Terpaksa, gua harus menggunakan kekerasan. Maksud lu apaan? Lu kudu tahu, Tem. Toke dan katak makan ketan, pohon kedongdong tumbuh di betan. No bangke belatak di kolong jembatan. Nih gua Jibodong yang punya buatan. Jangan sombong lu. Tibang toke sama katak makan ketan lu pakai sombong. Terus? Jadi lu mau nantangin gua? Lah, berantem. Supaya lu insaf, terpaksa ini gua lakukan. Biar begini-begini gua masih ingat mainan gua yang dulu. Keluarin, Tem. Seingat semampu lu. Hadepin Bang Haji. Hadepin Bang Haji. Tenang ya. Tahan Bang Haji, tahan Bang Haji. Jangan habisin Bang Haji. Astagfirullah. Tahan Bang Haji. Masukkan lagi golok Bang Haji. Masukkan lagi golok Bang Haji. Astagfirullah. Biarkan. Maaf, Ki. Ki Hitam ini kita serahkan saja ke pihak yang berwajib. Kita berdoa mudah-mudahan Ki Hitam ini dengan komplotannya segera insaf. Iya, Ki. Udah, Tem. Terpaksa lu gua bawa ke kantor polisi. Nah, jalan. Bos. Gimana, Bos? Ayo, kalian semua. Ayo. Cepat. Jangan, Pak. Sada, bawa Sada. Anak Betawi harus bisa mengaji dan bela diri. Pandai silat, bukan untuk sombong, tapi untuk jaga diri dan menolong orang lain. Wassalamualaikum.